вакцинацияға қалай жазылуға болады? Вакцинация алдын ала жазылу бойынша жүргізіледі. ЕГОВ электрондық үкімет порталы арқылы, Дамумет мобильді қосымшасы арқылы, өз емханаңызға телефон қоңырау шалу арқылы. Вакцинадан кейін не істеу қажет? Вакцинациядан кейін 3 күн ішінде жақсы тынығып демалу және ұйқыны қандыру керек. Теңгерімді тамақтану керек. Ағзаны күйзеліске ұшыратпау керек. Вакцина алу арқылы сіз өзіңізді және жақындарыңызды дерттен сақтайсыз.